Donc à nouveau la comète, sur les Rundballer. J'ai travaillé avec la Lune ce soir-là, avec les deux photos ont été réalisées avec la Lune. J'utilise la Lune souvent dans les circumpolaires parce que l'accumulation de poses de toute façon fera qu'on verra de toute façon les étoiles. Mais la Lune aussi débouche le sol. Une Lune à 90%, comme il y aura cette nuit, eh bien, ça a un pouvoir éclairant incroyable. Donc, ça permet de bien montrer ce qu'on a au sol sans trop d'efforts. En ce qui concerne la comète, on était dans un petit croissant de lune, mais c'est ce petit croissant de lune qui a rééclairé les Rundballers qui étaient au sol. Et la comète, voilà, là je suis sur la route de Clisson. C'est la saison des Rundballers, donc après c'est un sujet super, c'est ces gros rouleaux de paille qui symbolisent les moissons. On voit bien que la lune est claire parce qu'on voit les ombres qui sont derrière. Voilà. Et la fameuse comète Neowise. Et là on est sur une autre photo circumpolaire. On est sur la commune de Lavéry, à la Pierre Branlante. Alors moi cet endroit, j'étais allé le repérer en me disant, en cherchant quelque chose à faire. Parce que faire de la photo de paysage, c'est quand même regarder tout autour de soi. Et puis tout d'un coup, quand on voit un endroit, quand on trouve un endroit, essayer de trouver un peu la meilleure façon de le montrer. Le lieu, en fait, je ne pouvais pas faire de lever du jour, je ne pouvais pas faire de coucher de soleil, je ne pouvais pas faire de voie lactée parce que les communes sont très proches et donc empêchent de voir les étoiles. Et je me suis dit que j'allais faire un circumpolaire. Et en fait, ce lieu est assez particulier parce qu'à la Pierre Branlante de Lavéry, bon, on a un gros édifice, façon un peu dolmen, une pierre branlante qu'on pousse, qui doit bouger. Après, quand on s'intéresse à la chose, apparemment, il y a des traces de visite d'hommes préhistoriques à un moment, il y a 5000 ans, et sur cette pierre, il y aurait eu des sacrifices de réaliser. Donc voilà, on est quand même dans un lieu une culture païenne quand même, leur première religion, on va dire. Et au XVIIIe siècle, les gens du coin sont venus prendre les pierres qui étaient couchées et les ont mises debout autour d'un chiron. Et quelques années plus tard, les catholiques se sont emparés de cet endroit pour ériger en fait un Christ ressuscité. Et j'ai trouvé que dans cet endroit, il y avait ce choc des cultures, du paganisme, de la religion, d'une religion catholique très établie. Un Christ ressuscité, c'est quelque chose quand même. On avait la crucifixion de tout à l'heure. Là, on a un Christ ressuscité. On voit les stigmates quand on voit de plein jour la photo. Et là, c'est un circumpolaire non pas réalisé avec 100 photos, mais réalisé avec 200 photos.